Чӑваш Енри 18 пине яхӑн пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемье коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма патшалӑх пулӑшӑвӗ илӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсрӗҫ. Ҫавна май субсиди калӑпӑшӗ те ӳсет. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пулӑшӑвӗ парас тӗлӗшпе республика правительстви хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Светлана Илларионова – вунӑ ача амӑшӗ. Тӗпренчӗкӗсене вӑл пӗччен ӳстерет. Темиҫе ҫул каялла хула администрацийӗ хӗрарӑма пӗр ҫуртра тӑватӑ хваттер панӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлевӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Нумай ача амӑшӗ ҫӑмӑллӑхпа кӑмӑллӑ. Ҫавна май ҫемье бюджетне перекетлеме май пур. Аса илтеретпӗр, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсем коммуналлӑ пулӑшушӑн ҫемье бюджетӗнчен 22% ытла тӑкаклаҫҫӗ пулсан, вӗсем патшалӑхран субсиди илме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак мелпе Чӑваш Енре 18 пине яхӑн ҫемье усӑ курать. Республикӑра пурӑнакансене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме 246 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх, 138 миллион тенкӗ социаллӑ пулӑшушӑн тӳлеме кайнӑ. Чӑваш Ен Правительствинче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмӑллӑхпа ҫемьесем туллин усӑ кураҫҫӗ. Енчен те кирлӗ пулсан бюджетран хушма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ.